izanakianda misy fotoagna-tegna tamometsy mandiniky zagna ary ambony ankara mikatramo ea karaha antegna farany belaginy na amigna jiaby efa manjary nefa antegna fa firitogno ea amin'igny lamasikiny tegna mbola olo iantoko antegna asa zisy kombiagna loatra zao karaha ty de hoanagna zambaja velotegna efa kajoandiana ena itsone gitara loatra ke zay vatro sora zay vatro sora zay vatro sora andafo sora tsozao ambola savogny andafo sora savogny andafo sora savogny andafo sora kako mama prile famore na malenga pesango efa betsaka nina tokoasa talata jiaby karaha mabotsy koa tsy mahita koloara tsisy valegaly raty seve ke dernière espoir andafo sora ampiasa bogoste kena ino volango za tsy mijery kontotro fanjariagna amivony lolo tsy magnina mindagna lambanolo empaka chômage manafô voatery sora lafô britsato lafô empe vale paso zay vatro sora zay vatro sora zay vatro sora andafo sora tsozao ambola savogny andafo sora savogny andafo sora savogny andafo sora kako mama prile famore andafo sora tsozao ambola savogny andafo sora savogny andafo sora savogny andafo sora kako mama prile famore zay vatro sora zay vatro sora zay vatro sora andafo sora tsozao ambola savogny andafo sora savogny andafo sora savogny andafo sora kako mama prile famore ya misoktra hoanareo avy amin'ny jiaby ampiasa tanina raha any koragna zay vativaza France la réunion Mayotte Maurice Seychelles koa tsy adigna ya vatinantidary koa tsy adigna alefaso ep